Elevo minha alma, em ti confiei, meu Deus. Não permitas que eu seja envergonhado, e faze com que não exultem meus inimigos sobre mim. Que não sejam humilhados os que em ti mantêm sua fé, e que desiludidos venham a ficar os descrentes. Faz-me conhecer, ó Eterno, teus caminhos e ensina-me a trilhar tua vereda. Orienta-me a seguir tua verdade e ensina-me a mantê-la, pois tu és o Deus da minha salvação. Por quem anseio todos os dias, lembra-te, meu Deus, da tua piedade, e recorda-te de tua misericórdia, porque são eternas. Não relembres os pecados e transgressões da minha juventude, antes recorda-te de mim por causa de tua bondade. Misericordioso e justo é o Eterno, e por isto aos pecadores reensina seu caminho. Aos humildes orienta em sua justiça, e seu caminho lhes ensina. Benevolência e retidão são os passos do Eterno para com todos que guardam sua aliança. Embora sendo grande minha iniquidade, perdoa-me por teu nome, ó Eterno. Quem é aquele que teme ao Eterno? Ele o guiará pelo caminho certo. Sua alma viverá feliz e sua descendência herdará a terra. A mensagem do Eterno é para os que o temem, e seu pacto ele os fará conhecer. Meu olhar se volta sempre ao Eterno, pois livrará meus pés da rede traiçoeira. Volve a mim e concede-me a tua graça, pois aflito e solitário estou. Angústias envolvem meu coração, livra-me desta aflição. Vê minha agonia e sofrimento e perdoa meus pecados. Vê quão numerosos se tornaram meus inimigos e como cruel é seu ódio. Protege e salva minha alma que em ti confiou, para que eu não fique desiludido e envergonhado. Me sirvam de proteção a retidão e a integridade, pois em ti deposito toda a minha confiança. Ó Deus, redime Israel de todas suas atribulações. לדוד אליך, אדוני נפשי ישע. אלוהי בך בטחתי, על לבושה. אל יאלצו אויבי לי, גם כל קווך לא יבושו, יבושו הבוגדים ריקם. דרכך אדוני הודיעני, אורחותיך למדני. הדריכני בעמיתך ולמדני, כי אתה אלוהי אישי, אותך קיוויתי כל היום. זכור רחמך אדוני,
שלח שדך כי מעולם חטאות נעוריי ופשעי תזכור כחסדך זכור לי אתה למען טובך אדוני טוב וישר אדוני על כן יורא חטאים בדורך ידרך הנובים במשפט וילמד הנובים דרכו כל אורחות אדוני חסד ואמת לנוצרי בריתו ועדותיו למען שמך אדוני וסלחת לעווני כי רבו מי זהו איש ירא אדוני יורנו בדרך יבחר נפשו בטוב תלים וזרעו יירש ארץ סוד אדוני ליראיו ובביתו להודיעו עיניי תמיד אל אדוני כי הוא יוציא מרשת רגליו פני וחנני כי יחיד ואני צרות לבבי הרחיבו ממצוקותיי הוציאני ואני ועמלי ושלכל חטאותיי ראו עמי כי רבו ושנאת חמאס צנעוני שומרה נפשי והצילני על אבוש כי חסיתי בך תום ואושר יצרוני כי קיוויתיך בידי אלוקים את ישראל מכל צרותיי